Gosi ke di mundu. Nomeados. Funaná. Funaná do ano by Kim Negos. Não. Parecem, parecem que fosse um show de música. Não, coisa-se muito silêncio. Tu na da un funaná la pa N odja si sta ui. Nu bai! Nu bai! Nu bai! Nu bai! Uau! Nomiadu é. Na gobi nada no. Nomiadu é. Funaná di anu bai Kim Negos sta tantu spesial pamodi nu fazi 30 anu na Cabo Verde Titi do Belho Kaboka ami é mundu. Eles têm a herança do funaná no ADN. São filhos de um dos maiores tocadores de Salva di gaita palma, salva di tradicional. palma, salva di No ano palma. passado, lançaram A Mi é di Mundo e puseram o público a dançar. Eles são Titio de Belo e Camoca, Parabéns. com a participação de Zeni Gaita. A Mi di Parabéns. Mundo, Funaná do Parabéns. Ano by Kim Negos. Ali ao centro, ali, ali, Obrigada, ali. amigo. Isso. Boa noite. Go ke di mundu me. Gosi ke di mundu. Yeah. N ta agradese pa tudu nhas fã, tanbe nha mai, nha pai, nhas irmon tudu. Pa nha kolega tanbe di grupu ki tanbe ki kada pe ben ben sisti. Obrigadu. É kela, obrigadu. Ya minis, minis gosi kel omi na kamoka propi. Ya, N ta agradesi Zini Beats tanbe kada pe sta li. N ta agradesi na nhos tudu, tudu fans pa nu fazi kuza bedju. Nu ka sa para ma Ninei na fla, ok? Muito obrigada. Muito obrigado. Obrigado, Muito obrigado. moço. Um abraço. Obrigada. Obrigado. Obrigada. Olha, Bem, espetacular. mas é esta vibração que nós queremos aqui neste palco. Extraordinário. E também na plateia, porque estava toda a gente a torcer pelo vencedor, por aquele que acabou de ser o vencedor. E isso é muito bom. É, não é? É extraordinário.